henffydd. Wyt ti wedi cael blas ar fywyd newydd gyda Iesu? Paid â throi'n ôl i dy henffydd. Pa aranti'r bywyd newydd gyda Duw. Meddai Pedr, dwi'n mynd i bysgota, does na dim byd arall i'w wneud. Nid pysgod ond dal di bobl, dyma beth naeth Iesu ei ddweud. Paid â throi'n ôl i dy henffydd. Wyt ti wedi cael blas ar fywyd newydd gyda Iesu? Paid â throi'n ôl i dy henffydd. Pa aranti'r bywyd newydd gyda Duw. Roedd na rywun arall yn sefyll ar ei ben ei hun a lan y môr. Meddai un o disgyblion eraill, edrych y Pedr, dyma Iesu'r ior. Paid â throi'n ôl i dy henffydd. Wyt ti wedi cael blas ar fywyd newydd gyda Iesu? Paid â throi'n ôl i dy henffydd. Pa aranti'r bywyd newydd gyda Duw. Wrth y tân, wrth iddynt gael brecwast, gofynodd Iesu ti fy ngharu. Yn fyddeigar dwedodd Pedr, dyma siawns arall i ti. Paid â throi'n ôl i dy henffydd. Wyt ti wedi cael blas ar fywyd newydd gyda Iesu? Paid â throi'n ôl i dy henffydd. Pa aranti'r bywyd newydd gyda Duw. Pa aranti'r bywyd newydd gyda Duw.